Very good ka, wag. Nagbikas og kawajan kay ijang himo ag sandajong ato sa sapa. Mo nga mong patan-awon guys ha. Inigtaon ni sa kawajan. Ya gihimo ni wag kani kay sandajong ni ato sapa. Naa. Ayo okay to. Kana si wag. Mato na sapa ay magtaod og sandajong. Day. Amo patan-awon guys ha. Hi guys. That's wuwag. Magtaod nagsandajong aning sapa. Tanawa guys. Ay di man kaigo wag. Tanawa guys. Agdang adiya Anja wag. Awa. Mana sandajong. No, bijang kalaki ni wag. Wag mabaw man wag saan pagsangga sa tubig. Ciao, mana ubog. Tong. Muna. Uy, nag-agas man ang tuwag. Tuwa natakilid wag. Tuwa dito wag natakilid nag-agas. Kuha na pa, itarang ang kawajan. Igahiwi. Tanawa ka diyang wuwag. Otro. Tanawa guys, agad diyan ni wuwag. Kadiha man to'y bato gunsa ning alidan ha. Isang gibara kay aron nga mapatag, aron mabutang ag planggana. Ansa og maligo. Tinaw na, dato man sa ibabaw, di naman malubog. Kaya dari kay malubog man po kay nigkabo dana di na malubog. Very good ka wag. Oh dana ipatungod no? Ang anak brasan. Medyo kinakana-anak kana wag. Di naman malubog wag no. Anja guys. Nahuman na jig taod ag sandajong dito sa pa. Ano jig kanindot kay ngano. Musawd ra ag imong siglanan nadto ipatungod ra sa sandajong. Ara nang luta og para to guys, daghang salamat.